Am Numm vun der Chamber soen ech Iech, soen ech dir Merci a wënsche ganz vill Satisfaktioun an Erfolleg bei deem neie Mandat als Europadeputéierten am Intérêt vu Lëtzebuerg an am Intérêt vun Europa. Merci. Här President, ech soen Iech villmools Merci fir déi Wierder, déi Der fonnt hutt, fir op déi lescht 15 Joer zréckzekucken. Soll ech soen, ech wëll mol zudéischt och deene Kollegen alles Gutts wënschen, déi haut mat mir d'Chamber verloossen, dem Christophe an dem Fränz alles Guddes wënschen op hirem weidere Wee. An ech wëll virun allem och haut deene Leit Merci soen, déi mer dat Vertraue geschenkt hunn all déi Zäit, wou ech konnt an der Politik hei zu Lëtzebuerg matmaachen. Dat wor hei d'Chamber, 4 Mandater, et wor de Stater Gemengerot an et wor och de Käerjenger Gemengerot a leschter Zäit. An dat huet mer ganz vill Freed gemaach. An ech wëll och op dësem Wee deene Verwaltunge Merci soen, esouwuel deenen zwou Gemenge wéi och virun allem hei an der Chamber, déi während deene ganze Joer mer gehollef hunn, meng Aarbecht ze maachen op eng ganz gutt, fair, professionell Manéier, well ouni déi Verwaltung wär et sécher net méiglech, fir dat alles esou hinzekréien, wéi mir Deputéierten et gär wëlle maachen. Politesch effektiv ass dat eng keng einfach Zäit gewiescht. Et ass keng einfach Zäit gewiescht. Ech soen elo net alles, wat ech denken a fillen, soss gëtt et e bëssi méi laang. Mee ech wëll just zréckkucken op déi Covid-Zäit, op déi Verfassungsdiskussioun an och elo de Krich an der Ukrain, wou mer zum Deel ganz kontrovers Meenungen hunn. An ech wëll Iech awer soen, datt ech mer an deem Sënn och selwer trei bleiwen an och a mengen neie Funktiounen, e bëssi méi wäit ewech vun hei, mech wäert ganz kloer an däitlech fir eng Friddensléisung, eng négociéiert Friddensléisung fir de Krich asetzen, esou séier wéi méiglech. Op dës Chamber wäert ech gär zréckdenken, un dës Chamber wäert ech gär zréckdenken. Ech soen Iech alleguer Merci, well et kann een nëmme wuesse mat Kollegen, déi ee erausfuerderen An deem Sënn hutt Der alleguer dozou bäigedroen, datt ech haut dat si wat ech sinn, wat och ëmmer. An et ass fir mech eng Geleeënheet fir ze soen, datt ech immens respektéieren, wat d'Kollegen hei maachen. Mir hunn eis dacks gestridden, mee jidderee vun Iech huet verdéngt, vun de Leit heihinner gewielt ze sinn. An déi Debatten, déi mer hunn, dat wat Dir mer ginn hutt u Beräicherung, un neie Gedanken, u Kompetenz, déi jidderee vun Iech matbréngt, wäert mer hëllefen, och an Zukunft Politik ze maachen, fir Lëtzebuerg méiglechst, hoffentlech méiglechst gutt ze vertrieden. Ech soen Iech alleguer Merci, dem Chamberpersonal, Iech, Här President, nach eng Kéier fir Är Wierder, an ech hoffen, datt ech Lëtzebuerg an den nächste Jore wäert wierdeg vertrieden. Ech soen Iech Merci.